Si tutum hi kan hrangah golden chance kan hrangah khuai tumpi si vekin Kawl ral hrangah tla hrangah tla khuai tumpi si. Tutum Chinland i a rak lutmi ralhrang pawl hi tutum ah kan ne le cu Chinland sungah hi ra thei ding an si nawn lo. Kawl ralkap nih tla an thei tawk thazaang thawn in ra nor. An hrangah tla tu election yuikau puai hrangah an thei tawk an rak suahmi si. Khakha kan neh thei kan nam thei si le kan hrangah cu Chinland zalennak hrangah sangka ongok vek si. Kawl ralhrang hrangah tla an rak neh thei tawk tawk ah a chikhan sakhan hi kuk an lak vivo le kum thum kum li rak zalen ciami Chinland tla Kawl ralhrang nih hmun tampi umnak hmunhma an nei sal ding. Cu ruangah chance rori si. Cun tuni hi Hualngo ram zalennak kum hnih kimnak si. Tuni bak hi Hualngo ram sungah ralhrang kan neh ṭhenak ralhrang kan thianfai ni si. Nilei thuba kan ṭhuat ti nilei thum ah Yangkim tuni hi Hualngo ram hrangah cu zalennak ni kum hnih kimnak si. Cumi ah tai tai sai sai vaurawng ah MOD hrangah ka rak to i ka lungtla awi. Kawl dan takin cu ka ci nat zet. Hualngo ram ah Kawl ralhrang pawl pakhat hmanh um nawn lo i kan dawi suak ṭhen ni si. October thla in kha Kalimiu ah ART 72, ART 42, Y12, Y8 October thla sungah voi 20 hluan riat Kalimiu ah tumi ralhrang thazaang an chapok, an phiok, ralhrang thazaang an retawk. Khami ah a cian phin pian hmiah i kan ṭuan le mi thong khat hrawng mi thong khat hrawng Kawl ralhrang kha Kalemyo ah inn ah an suh ti kha tungtat thei si. Khami sin kha an thok i Nagapasi yi an ti i Tamakuku Tamakunkhun pawl nih ralkap thar sinmu mathan mani ah upari i lutmi ralkap thar pawl thawn Kalemyo le Tamu karlak thingchuk thei dingin sitcawng pakhat nih minor Kalemyo i a um cia ralhrang thawn hi inn aa 1500 hrawng ah kan tuat kan khan hman. I Tamu lam kha an nor i Tamu lam nortu kha mi 700 hrawng an si. E yang lo Yaziu lam yang lo lam tiang an nor i cumi ah kha cumi pha in kha Laitlang lam kha ta khamka khaikam in Mualpi lam in sitcawng pakhat Thuma Thaucian Nachong lamzin in sitcawng pakhat khatin kha in rak nor thok. October thla sung ra kha MI 17 helicopter in voi 26 Tedim ah minung le thilri an thlak lala. Khami in kha Tedim in Taingen lam sitcawng pakhat tin an ra nor. Curuangah Chinpi ne ah Chinland sungah sitcawng pathum in Kawl ralhrang nih in ra nor. Cunah kan theithiam dingmi cu Kalaymyo ah ralkap thazaang an chapmi hmuahhmuah hi 1500 hrawng an chap ah tuat thei. Kha 1500 hrawng ah kha nauchian um loin le ayan inn ah um loin an nor dan lo. Tamu lam normi kha 700 hrawng ti si. Khami si le cu tu Tedim in taingen normi hi minung 400 500 timi kha a si thei lo deuh. Cu vekin Mualpi sin rang normi tla minung 700 hrawng ti si le cu 1400 an si zo tamulam nortu um nawn lo. Kaliwa la eh na chawnglam nortu um nawn lo. Sitcawng pungsan in an fe le hi tampi vekin a lang duh zet. A 200 thum hrawng veve cio in inn nor ah kei cu ka ret. A tam bik ah 400 hmun hrekkhat ah cun Kawl ralhrang kha kan ṭih zet dingmi a si lo. Ya ti le cu eh, ya ti le cu i tu ah an sit ka za dan an ral liang lo dan zoh zoh tikah hi lam tamulam kha an tawp lala hri i tamulam inn ah khan na chong lam ah an ra hmang sin ka hmu. Uibula rak kaimi tla ah 500 600 an ti nain CDF Zangiat thawn kan bia ko vivo i 200 hrawnghrang lawng an si ti. Cunaah tu MOD hrangah fund kan hawl ti tu i ral do thok ding kan si lo kan ral kan do rero zo. Simian na pathum ah then in ral kan do rero. Dai ten ral kan do rero ko. Cun tu ṭum ah Kawl ralhrang a rak kaimi kham a har zetnak bik pakhat a um. Mipi inn le lo tlansan duh lomi mipi an kaimi pawl kha hmai ah an rak hruai, lamzin an rak hruai tir. I aklui ah voikhat kan rak khamnak ah kha khana ah tla kha lamzin in a rami hi 40 50 hrawng lamzin pi lamzin pi ra lo i lamzin si lo i hramlak hmun kip i sin rak pawtmi pawl kha 40 50 te ten kha mipi nih lam an rak hruai. Cun an fe dan kan zoh vivo tikah tu an phingchuk theinak hmun paohpaoh ah kha a ṭin a dam ah me an thlakter. Form an phihtir i khami form ah khan letbui an hniktir. Letbui an hniktir. Khakha an tuah vivo. Hramlak i relmi mipi tla kha mipi thotho an kai i an hawl suak i khakha le form an phihtir i khami form ah kha letbui an hnikter vivo. Me vote an thlakter hrim si. I phit phit miau miau in ṭha tein kham vivo i lungrual tein kan kham le cu hi ralhrang hi kan kham thei tengteng ding. Voi tampi tu taingen lam ah tla kahpawngnak um i Zoland thawn tlang cheisen hi nai hin kan tuan tlang thotho Zoland nih kha Tedim to Kennedy tlang karlak kha an le hluat tikah kha kan nih nih Aklui kan le hluat, aklui hnu in kha Taingen, Sualim tiang hi tu an nih an ra thleng. Kha tikah cu Kali Taingen Tedim lamzin cu an ṭhing chung ah. Khana kha kan thei dingmi cu media online ah tampi rih Hualngo ram an rak kap ding an ti a hla tuk. Kawl ralhrang nih a ṭhingchuk tu hmaisa bik dingmi cu Kali Taingen Tedim, Kali Taingen Falam Hakha lamzinpi kha kum li leng a lehluat ciami lamzinpi kha Yangkim hrangah ṭhingchuk sal a tum ṭhe ding. Khakha cu a fiang tuk an si cawng fe dan i sin. Khami pawl kha ṭhingchuk sal ṭheh a duh ding. Hakha kha kum li leng Yikha Yangkim poimaw khualtlawng tla ngah loin vanzam lawng helicopter lawng aa kui nan yang lomi kha Chinpi ne i Minglan mah ji kha ṭhingchuk sal a tum ti kha a fiang tuk. Cun a lehluat ciami miu khami pawl a ṭheh hnu lam ah Tonzang lam miu ne hi lak sal a tum ding. Khakha a u ṭi chiat si. Tampi nih Hualngo ram mipi ṭi ding in le a HPO CDF Hualngo ram an iang lo tuk ruangah iang kan ti ding an hmu thei lo tuk ruangah rila kan tum cu ti kha ti an ti. Ri lak loin tla Nesa kung tuai i kha a fehpi thei zo. Khami lamzinpi pawl a ṭhingchuk thei le cu kha khal le hluan lo ding in theitawk kan zuam. Hi MOD ti hi tu i thok lawng si lo. MOD kha malte kei rel deuh ding i Himi sitcawng a rak hlusia thok Kalemyo lam a rak hlusia thok i sin kha Chinland Council tang i a ummi paohpaoh nih kha ralkap kan thawh cio i sitcawng pahnih ah kan ṭhen. Ral kan do zo. Khoina khoina ral kan do ti cu sitcawng tin nih khoina ral do ti cu rel ṭul loin a tam sawn nih cu nan thei ding. Ya ti le siyi tarin kan ṭhukpian lo nan theitu tampi nan um ding. Sitcawng hnit khat tu ah sitcawng pahnih ah kan ṭhen lala. Falam lam Uibula lam kham ding thawn le Taingen lam kham rero pawl thawn tin kha sitcawng hnit kha kan ṭhen aw lala. Ral kan do rero zo. CC kuttang i ummi MOD kha lungrual ten phuai tin nih ralkap kan thawh cio i ṭul zat ralkap kan chep ve ti khatin kha ral kan do rero. Tu ah tla Taingen in hmai rak nor dingmi Kawl ralhrang pawl kham in ral kan do ringring ko. Kan do rero ko. Sunzan kan do ringring khuasik lakah kan do ringring ko. I kan tungtat thiam dingmi cu Kawl ralhrang kha cu ṭin in October thla hlanpi in kha Kali myo ah inn ah an su rero zo. October chungah helicopter voi 26 in Tedim ah inn ah an phi sal. Kha sitcawng kha Taingen lam a rak ṭhutu cu an si. Mualpi in sitcawng pakhat, Mualpi sitcawng le Tedim sitcawng an fon aw zo. Cucu kan kham rero ko. Media pa thiang te nih le kan ralkap pawl nih an kham rero ko. Pathian zaangfahnak ah tuni tiang cu kan kham thei hri ko. Kan kham thei hri ko. I hmai rak nor vivo ding kha kan kham thei hri ko. I cu vekin si Cawng Ṭin nin tla a hnaṭuan ding a ṭuan ve rero ko. Khakha tu i MOD hrangah poisa kan hawlnak cu a si bik. Cu na ah cu ral kan do ringring. CC ral a do lo an ti kan do ko. Cu na ah CC hruaitu lam Chinland Council Kakuai Wanji hruaitu lam nih tu caan hi tu caan hi thil dang ṭha te ret the i kan ral si bikmi ral dotlang caan si tiin Zolen thawn tla siseh, Mindat thawn tla siseh, biakawknak tampi um i na kan ṭuan rero ko. Na kan ṭuan tlang rero ko. Yangkim chikset in na kan ṭuan tlang rero ko. Ti kha a voikhatnak ah ka sim thei tawk siseh ka lungawi.